Ke a o dumedisa ngwaneso ya ratehang. Ke tswela pele ka dithuto tseo re ntseng re rutana ka tsona le wena re tshebetsong ya ho sheba tlhopho ya Bibele ya Testamente ya Kgale. Wa hopola nako e re tlohang ho yona, re ile ra buisana ka buka ya Kgenese, ra sheba buka ya Exoda, ra bua ka buka ya Levitike. Jwale re tlo nka tsena tse pedi ka jeko lena, e leng dibuka tsa molao. E tle be phethela dibuka tsena, re tla be re phethela dibuka tsa molao kapa dibuka tsa Moshe kapa Pentateuch. Pentateuch ke dibuka tseo tse qalang Bibele, dibuka tse hlano. Mme ka jeko lena ke tlo nka dibuka tse pedi, le Numere ke nke le Deuteronoma. Ha re rapele. Modimo data rona ya lehodimo, ho hotle hakakang ho ithuta ka seo lentswe la hao le leng sona, tshobotsi ya lona. O tlile hara rona mme o phela hara rona ka lentswe la hao e leng Bibele. Re ithuta tshobotsi ya Bibele hore na e ka tsela efeng re tswe ho utlwisisa ka dinako tse re ithutang yona. E ba le moima le ngwana teng a utlwisise thuto e wena Morena Modimo o batlang re etse. Re kopa tsena ntate ka Jesu Kriste Morena le Mopholosi wa rona. Amen. Ke a tshepa he jwale ngwaneso, mo o seng o le teng o se le boemong ba hore jwale re sebetse mmoho le wena ditaba tsena tsa thuto. Re nka buka ya Numere. Numere e nka dilemo tse 30 a nang le metso e robileng menona e mmedi a leeto la Baiseraele lefelleng. Ditaba tsa yona di qala selemong sa bobedi setjhaba se tlohile Egepeta. E leng ha o qala ho tshwara buka ya Israele, o tsebe hore ditaba tseo di bonang ho tloha buka hona bukeng yona eno ya Numere, o tsebe hore ditaba tsa yona di qala hang setjhaba ha se qeta ho tloha Egepeta, mme e le lemong sa bobedi ba tlohile hona teng. Mme e fella moo leeto lena le seng le tla fela le se le tla kena Kanana, moo e fellang teng taba tsa yona. Lebitso la buka ena Numere le tloha tabeng ya palo ya setjhaba e etsahetseng qalong fela ya buka yona ena, qalong fela ya buka le kgaolong ya 26. Taba ya hore ke Numere e hlaha qalong fela ha o nkuwa palo ya setjhaba, mme betse e hlaha hape le kgaolong ya 26. Bukeng ena motho o utlwa ho phahama hwa dipelaelo le dingongoreho, e sita le ho dumaduma hwa setjhaba. O e tshwaye taba eo, o tla utlwa ho phahama ha dipelaelo, ho phahama ha dingongoreho, ho phahama ha ho dumaduma ha setjhaba. Setjhaba ho bonahala ha se tswela pele leetong leo le tsamayang ho sona, se ne se tsamaya se bontsha haholo se kgotsofale ho hang tseleng moo se tsamayang teng. Kgaolong ya 11 setjhaba se ne se korotla ka dijo tseo ba di jang tseleng. O bona taba eno kgaolo ya 11 temana ya 4 ho isa temana ya 6. Kgaolong ya 14 setjhaba mona se korotla ka moetapele, wa sona. Mme mohopolo wa sona ke hore ka moetapele enwa a ka tloha, e ka moetapele enwa a ka tjhentjhwa, e ka moetapele enwa mohlomong a ka bolawa, e le hore ho hlahiswe moetapele ya ba kgutlisetsang Egepeta. O tla elellwa hore setjhaba seo ha se sona kaofela se ileng sa bona Kanana. Setjhaba sohle se tlohileng mane Egepeta ha se sona kaofela se ileng sa bona Kanana, mme le Moshe o la mpa e bonela hole fela ha ka e kena. Kalebe le Joshua
ke bona mmoho le setjhaba se sengata ba ileng ba kena Kanana. Palo ya setjhaba haholoholo e ne e etswa ka sepheo sa ho fumana banna ba ka bang ka hodimo dilemo tse 20 ba ka kenang lebothong la ntwa. Ha e le Balevi, bona ba ne ba sa balwe ka lebaka la mosebetsi wa bona o kgethehileng, e leng mosebetsi wa tempele. Moshe le Arone le ba bang ba ntlo ya borapedi e ne le bona ba balang setjhaba ba thuswa ke moemedi wa morabe o mong le o mong. Buka ena, wena mmui e motle le wena moithuti, e latela le ho tiisa ditaba tsa buka ya Levitike e ileng ra e etsa. Haeba o ka kgutlela hape thutong eo ya rona ya Levitike, o tlo bona moo buka ena e latedisang ditaba tsa teng, e latela buka eno malebana le ho phela ka kgalalelo gwa setjhaba le baprista. Ehlile e ne e qholotsa setjhaba le baprista hore ba phele ka kgalalelo. Kgalalelo ya tabernakele ya Modimo e ne le ntho e kgolo haholo bukeng ena ya Numere. Sheba kgaolo ya 8 temana ya 5 ho isa temana ya 26. Ha ke re sheba hona buka ena ya botsoka ka tshobotsi feng, ka mokgwa ofeng. Buka ya Numere e arotswe ka mokgwa ona. Mokgwa wa pele o bona bophelo ba leeto la lefella la Sinai, e tloha ho kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 10. Kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 10 ke taba tsa bophelo ba leeto la lefella la Sinai. Taba bobedi, ho tloha Sinai ho ya Kadesh, ke kgaolo ya 10 temana ya 11 ho isa kgaolo ya 12 temana ya 16. Karolo ya boraro, bophelo ba setjhaba Kadesh, Numere chapter 13 ho isa ho chapter 20 verse 21. Ke bophelo ba setjhaba ha se le Kadesh. Karolo ya bone, ho kgelwa tsela ho qoba Edom. Ho kgelwa tsela ba qoba Edom, Numere chapter 20. Ho tloha ka temana ya 21 ho isa chapter 21 temana ya 35. Ke buile ka re karolo ena ke ho kgelwa tsela ya ho kgelwa tsela ba qoba Edom. Edom e le mang? Edom ke mang? Edom ke ditloholo tsa Esau, ngwana bo Jakobo. Setjhaba sena se lefelleng se lopolotsweng Egepeta e ne le bana ba Jakobo, e ne se bana ba Esau. Setjhaba sena se neng se le Egepeta e ne le setjhaba, e ne le bana ba Israele. Ha ke re wa tseba hore Israele ke yena Jakobo, e ne le bana ba Jakobo. Jwale ba Edom e ne le ditloholo tsa Esau. Jwale ha bana ba kgeloa tsela ho qoba Edom, bana ba qoba ditloholo tsa Esau. O tla hlokomela hore dikgulano le ditwantshano tsa malapa di ka qetella di bile di ama tswelopele ya setjhaba ya le melokong e tlang. Mona ke taba tsa dikgulano tsane tse etsahetseng ka lapeng la Jakobo, pakeng tsa ngwana wa hae ya bitswang Esau le ngwana wa ya bitswang ke taba tsa malapa moo dikgulano tse tseleng tsa etsahala, e leng bana ba Isaka, pakeng tsa Esau le Jakobo. Ke itse ha ho ntse ho tswela pele ho etsa dikgulano tse itseng, ditaba tsena di ka nna tsa fihla tsa theohela ditloholong. Nka thaba haholo ha o ka bala karolo ena e hlahang ho chapter 20, kgaolo ya 20 temana 21 ho isa ho kgaolo ya 21 temana 35.
o tlo o tla iponela se tla o makatsa hona moo o ko bale karolo haholo. Mothati o mong wa bohlano ke ba Israele diphuleng tsa Moabe. Ba Israele diphuleng tsa Moabe. Re fumana ho Numere kgaolo ya 22 ho isa Numere kgaolo ya 26. Karolo ya botshelela, palo ya bobedi ya setjhaba. Palo ya bobedi ya setjhaba re fumana ho Numere kgaolo ya 26. Ya ho qetela, Joshua o kgethelwa ho nka boetapele ho Numere kgaolo ya 27. Ngwaneso, ke bona eka ntumelle hore bukeng ena ya Numere ha re ntse re re a go shebena buka ye ena leng e tshetseng, ena e tshetseng, ena e tshetseng, ha ke re emise hakalo ka yona. Ha re ho Deuteronoma ena buka e ka hlaloswa ka hore ke ya ntjhafatso ya selekane. Ha ke wa utlwa le se ke le bukeng ya ho qetela, ke ya ntjhafatso ya selekane. E qala ka ho hetla morao ditaba tsa leeto jwalo ka bana ba Israele ba filetse selemong sa ho qetela sa leeto. Taba eo e fumana kgaolo ya pele ho Deuteronoma temana ya botshelela ho ya kgaolo ya 4 temana ya 49. Bangodi ba bang ha ba bua ka buka ena, ba re ke buka ena ena le molaetsa ho qetela wa Moshe o a faneng ka ona ho setjhaba ha ba le diphuleng tsa Moabe. Wa bona hore na ke ile ka bua ka bophelo diphuleng tsa Moabe. Jwale ba bang bangodi ha ba sheba tabena ba re e tlamehile bene le molaetsa ho qetela wa Moshe o a faneng ka ona ho setjhaba ha ba le diphuleng tsona tseo tsa Moabe. Hore Deuteronoma ke hore Deutero ke ho bolela ntho ya bobedi, second e bolela palo ya bobedi. Nomos ke molao, e leng hore ke palo ya bobedi ya molao kapa bongodi ba bobedi ba molao hore Deuteronoma. Jwale hore Deuteronoma ke hore molao wa bobedi, ka hona ho ka thwe e ne le phetolo e ntjha, ho ka thwe ke bongodi ba bobedi ba molao. Mongodi o tla, wena ngwaneso, o tla lemoha hore melao e 10 e boetse ngotswe hape bukeng yona ena e sita le dikarolo tse ding tsa mantswe a hlang ho Exoda le tsona diphetilo hona mona bukeng yona ena. Jwale ho nepahala ha o le jwalo hore buka ena ke ntjhafatso ya selekane. Ka ha setjhaba se ne se tsamaile dilemo tse ngata ho se kgefutso e kalo, bana ba bashanyana ba neng ba ile ba hlahela leetong la lefella ba ne ba lokela ho bolotswa le ho rutwa le ho ballwa molao. Ho ile ho ngolwa molao buka ena e le ho fana ka molao wa moloko o motjha ho moloko o motjha. Ka mantswe a mapuo e se sa tshwane haholo le puo yane ya moloko wa kgale o e bonang ho Exoda ho Levitike. O se bona buka ena e ntjhafatse ka tsela e itseng kapa e bua ka puo ena ka tsela e ntjha hobane ho ngolwa molao bakeng sa moloko o motjha ka puo e seng se thata haholo jwalo ka ya baholo ba setjhaba sa Israel. Ha re shebena e ngotswe jwang yona ya rutswe jwang. Taba ya pele ke leeto ho tloha Horebe ho ya Kadesh Barnea ho dika lefelleng kgothatso ya Moshe. Ho fumana taba tseno kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 4. Karolo ya bobedi ke melao, Deuteronoma kgaolo ya 5 ho isa kgaolo ya 11. Taba ya boraro, Moshe o biletsa setjhaba tshokolohong, Deuteronoma chapter 7 ho isa 11. Karolo ya 4, melao ka botebo, ke kgaolo ya 12 ho ya kgaolong ya 26. Mono kaofela ke melao ka botebo. Kgaolo ya 12 ho isa 26 ke melao fela. Re ka nna ra re fela o tsebe hore na melao eo le yona ya botswe jwang. Kgaolo ya 12 ho isa temana kgaolo ya 13 ke melao. Medimo ya diseto e lokelang ho fediswa. Ke molao o bolelang malebana le medimo ya diseto e lokelang ho fediswe.
sebaka sa ho etsa mahlabelo le mokgwa o kgalema ba fositseng. Kgaolo ya 14 ke moo ho etswa molao ho supuwa diphoofolo tse hlwekileng tse sa hlwekang. Kgaolo ya 15 ke moo ho buang ka selemo sa bosupa. Kgaolo ya 16 ke buang ka ditaba tsa mekete e meraro e moholo. Kgaolo ya 17 kahlolo ya lefu ho ba rapela medimo ya diseto. Kgaolo ya 18 seo balevi le baprista ba lokelang ho phela ka sona. Kgaolo ya 19 dibaka tsa botshabedi. Kgaolo ya 20 melao ya ntwa. Kgaolo ya 26 ditholwana tsa pele le karolo ya 10. Ditholwana tsa pele le karolo ya 10. Kgaolo ya 27 ho isa kgaolo ya 30 ditlhonolofatso le dithohako. Kgaolo ya 31 poloko ya selekane tlasa balevi. Kgaolo ya 32 temana ya pele ho isa temana ya 47 pina ya Moshe. Kgaolo ya 32 temana ya 40 ho isa temana ya 4 32 verse 48 ho isa 34 verse 12 ke tlhonolofatso ya Moshe le lefu la hae. Qetello ya buka ena ke ho fetiswa ha molangwana wa tsamaiso ya setjhaba ho tloha ho Moshe ho ya ho Joshua moranune ya neng a tla etella pele setjhaba ho se kenya lefatsheng la pallo e leng Kanana. Ngwaneso ke a leboha. Ke qetile dibuka tsena tse 5 tsa pele tsa molao. Jwale ke na le dipotso, mme ha dipotso tsena ke tla hlahella jwale ke o fa dipotso. Ke o fa sebaka sa hore e sheba thuto tseno tse ke faneng ka tsona o go di shebe bekeng e re tlang ho yona ene se re ikadina mohlomong la buile kapa la boraro ke tla o fa dipotso mme o ikemisetse ho di araba ka hohle. Ke a leboha ngwaneso, ke a leboha. Morena Modimo a be le wena. Amen.